Sami nelitum Women KSA ahin pen aphrangsi kardom pipajirlo, kardom. Nelitum pini ladak pherangke amei kepha pen alamthe ke nelitum la non pini social media along kachethang pluk mate la non kevangji tarik 17 kevangji amei kepha aphuthaksi nelitum non dak nelitum pherangke pha pon-iklo. Athe pi apot ma pulo tangte nelitum non ladak pini nelitum kethek pon long abangke atarik abangke 17 pu nanglele lang, sitame nanglele ako pen lapusonsi hamphang along non sami political atum lahin lahin lam kachepangjar nelitum thek pon long-iklo, lake political ke nanglitum sami chinilo, non ladak Karbi Anglong along non kedobom BJP lapen APHLC alanglitum hian angbongsi lapu media pen hoi alangtum lam chepangjar lasi. Nelitum abangke non Women KSA hoi pen nelitum kaningjedun kangtung abangke lahelo, nanglitum aphan choningrilo. Ladak social media mate la hamphang asong abangke non ako abangke nanglitum labangso non kevangji tarik 17 amei kepha alam aphuthak abangke nanglitum non ako abangke lam chepangjarjedet asonte pusi nelitum nangchoningridun ingtung. Lapen non labangso alam aphuthak nelitum puthot kepakeng damthuji ma nelitum kaningje dam kangtung abangke lahelo. Non kevangji tarik 17 abangke Karbi Anglong along all political party, ladak abangke party pu amen pen kali, ladak ke ASDC, Congress, BJP, APHLC, CPIML, lapusonsi lapen ke hamphang asong along la job keklem atum aphan sita an aphan sitame hanglapji pusi nelitum ta karju pon long. Lason athaksi nelitum aphan sitame, nelitum aphan ta la organization la Women KSA President Secretary pu nelitum aphan tame alo nangpale dolo, lasi lason athaksi anut along tin organization lapen ke political atum aphan sitame lapusonsi lo pen pale rek doji, lasi nanglitum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kachoningri abangke lahelo. Non nelitum pini lapuson dak press meet kedo ason abangke nanglitum sitame laso alam aphuthak pen abangke do-ik nangnelo, athe tarik 17 pen aphi le nanglitum ajat pusitame nanglitum chini-ikpo. La apotsi nelitum pini non ladak kedo abangke nanglitum aphan kepakengdun kangtung mate kethandun kangtung athe abangke lahelo. Je political kali apotsi labangso non kevangji tarik 17 Cowboy Field along labangso ameipi kebiji ke lake All Karbi Anglong atok ano arong pen sitame kevang pen le nanglitum nangkarjudun pen lote nanglitum chinidak pu ladak kopi amei si kepha pon ma. Lasi nanglitum aphan choningrilo, kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta. Komane political atum nangpupo dunri, komane political atum po dunnoi, laso alam nanglitum arjuri. Lapen rong asar, habe asar, vophong asar, recho, lapuson nangthaksi nanglitum aphan sitame nelitum choningrilo. Nanglitum, ilitum Karbi Anglong ke rong asar si non ke itum chepangtang pon nangji pu ilitum sitame chechini nangpo. Athe komane political atum nangtum lason dunri, lason klemri pu nangkipu abangke nanglitum arju nangnelo, rat aphan pajok, kepajok lutang ba kethan lahai abangke itum methang si chechini nangpo, ining arlo kopima bang nangkipu alam abangke itum arju nangne, nangmethang matha nangning arlo kopisi kemang ma, kopisi kematha ma. Lasi nanglitum dun pen kopi alam si dak nelitum longdunji ma pu mathanon, lapen kopi athe si labangso amei kepha ma pu nangtum chinidun tung pote dunnon. Lam avelo neli nangtum aphan kachoningri kangtung abangke. Lasi labangso non tarik 17 kevangji alam aphuthak ke nanglitum hangjo nangnelo, hamphang asong along pater nangnelo. La itum Karbi Anglong along non itum lapuson kachingrumji along jongsi komane ke lapu, komane ke lapen pote bang akhei atum ke ako nangpudun lapu. Latum non Hemprek aphan, Hemprek aphuthak kachingvaiji mate kachingrum along non ta lapuson pule amo political atum ke lapu pule pu ako bang chethan un-edetji, lapusi apor nangtum langdun tha. Laso tarik, laso arni kopisi ladak kachingki kachethanji ma, lale nanglitum langdun-iknon lapen arjudun-iknon. Tangho abangke nanglitum bisas ri ba arju ri. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli nangchoningri ke lahelo. Nanglitum jongsi laso tarik 17 kopi aphan si labangso adim Cowboy Field along mei kepha ma, lapen all political party atum ta hanglap pusi nelitum ta arjulong. Lasi laso nangthak nelitum ta hadak chetongdunji apotsi kadokave organization atum ta nangtum vanglo pote nangtum ta chinipo, lapen Karbi Anglong arat atum sitame, nanglitum sitame arong tin ta sorkari gaonbura ba rong asar ba lapuson dore ba apotsi nanglitum ta lahai gaonbura atum pen chingvai ra, chingki chethan ra nanglitum ta nangdunlo pulote nanglitum ta dak chinipo. Kopi amei ma, lapen kopi ajat ma, kopi koson ma, lake nanglitum chinipo. La apotsi neli non nelitum Women KSA ahin pen abangke lasi nanglitum aphan choningridun ingtung. Athe hamphang lapuson hangjo abangke nangnelo. Kedamtang ason kopine pen alam po chini pameme, api lone alo lone chini pameme pu la political hiyan lam kachepachoi. Political hijan pu lam kachepangjar, lason abangke nangne, ladak political alam dak eva, ali nang-enri non. Lasi nanglitum aphan choningrilo. Lake le la tarik 17 pen aphi abang kopi koson ma api alo nanglitum chinilo. Ba tini-etlo pote lake nanglitum. Lake le press pu media ahoi pen chipupe ra nanglitum angbong kopine kachingki nangji kenangsot do pulote nanglitum chetong non, chingki non, lapu ta chok. Hangjo nangne, itum Karbi ke ne ta ludet. Athe rong aso, itum inglong aso pina pa. Komatne tangho pulote ahok bon pu hala si arjurong chichi. Laso apotsi non pini anta ilitum Karbi Anglong ke Karbi hijan lapuson kepu lapupo, kachibujije apotsi bang akhei ke tangho apot pu ke latum bisas si. Alanglitum chini pame pame si ajat akam ta keklem si itum Karbi atum ke tangho pule pupo, lason pule pulote ahok ta tinkok titi. Lasi nanglitum aphan choningri ke lahelo. Kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame. Nanglitum mangsi labangso tarik 17 arni alam aphuthak chining tungduk pulote nanglitum ta nangdun lamon, lapen ke la sithi kepale mate la card kepale atum aphan asitame choningrilo, nanglitum ta nangdun non hadak. Nangdunlo pote nanglitum chinipo. Ladak labangso amei along mate labangso meeting ke all political party mate hang-et. Komane aphan si hangvong pu ta kali, komane aphan hanghedet le pu ta kali. Karbi Anglong Karbi tangte Karbi. Karbi chingrum nangji pu aphan si Hemprek alam aphuthak, Hemprek kehang asong pusi nelitum ta karjulong. Lasi ilitum chetongdun lonang, hadak chinidunpo, dunlote. Lahelo.